Hello guys. Aruila latluishitta yang. Nathum kachungkhali iwui status li welcome kasā eina ngasoda. Angya ili mang kashimān chi nathumlila share sāra. Ma i hi, angya shimkhurli phasā maringkaphā khaleiwui vang eina hospital li admit sālaga chili zangpiya. Kakazā khaleiwui vang eina, shimkhurna mathālāk thuklāk eina thāda seihā sālaga piya. Thāda chiwui seihā kasā ngahānkā khami ka or kathākhala chiva i matheithura kha, ngayā shong chi mangli thāda shimān kho, mathāda nganā kazakzaklu. Mangshongli Varivarana chithang chi ina kazingramwui eina akhon akha vaotar kho da hānghaisāya kaji chi vāshālaga kaphaning eina ngasoda, ithum hi maphaningsālākla pamda khalei atamli Varivara china akhon kachangchangda akhon akha vaotarā sādai chi. Akhon akha vaotaiya kazingramwui eina. Kathāda vaotākhala jiakha, tui katong chiva i malaira kho kathāda. Matailāk kahai chi, matailāk eina Manipurli leida khaleiya miyurbing da haophoka yang, English eina matui kho yang. Manipurli leida khalei miyurbing da matuiya. Laga chi matuipam haoda, arui iwui ningliva mangshongla da phone eina voice record khuilaga social media lila chihokhavaila sāra da phaningsai. Chieina phone khuishok mamān kajiva tui chi chungda mamatuila thāda ngasām kuphaowa. Laga chithālaga, chithāhailaga, hunkha leilaga Varivarana da mashārālaga ina pamhaida khaleiya shim iwui khamongli rāzangdai chi. Laga rāzanglaga Varivara chi a mashā azak eina kharā sāhaoda mathālāk eina azak chi phanunga. A hi shepshiwui azak eina kuisa makalākla formal decent look sālāk eina iwui shim chili rākāya. Boot brown eina kasanga, laga formal yang, awui shirt chi tuck sālaga thāda rāsai. Iwui khamong veranda chili rākāya. Laga chithālaga, chiwui einala khi mamei khararchan sākhala jila mathei i maphaningungrathura. Kha chithāda shimānna, shimānna jina. Chieina hāngkhangaiva, ithumnala Facebook li marak marakli kathei samphanga, or shanao ranu, mayarnao ranu, shepshinao ranu, kateitei ranu, athumna Jishu, Jesus is coming soon. Nathum ning, ithum thaklāk eina ning ngateihaosa. Ili chithāda mang rāshimān kho, mangli rāhāng kho da kahāng chi athumnala Facebook li chaplaga social media li upload kasāla katheila samphangkapai. Chithāda inala tākam eina ili kashimān mang chi chithāda media li teomeikha voice video clip khuilaga chihoni jiva iwuila thāda teomeikha viral zatning ka mazatningkhala chi matheithura kha ili rāhāngkhami, ili rākachithei athishurda chithāda sāni jiva kathānikhala yang da machuka. Ha, chieina mai thāda iwui shong einava ningshinaiya. Angya shimkhurna thuklāk eina chara tālaga kakazā kakhanangwui vang eina seihā kasā ngahānkā khami haida da inava shānkhui. Ha, thāda chimanei detail sālāk kahai tuiyur katong chi i maphaningungrathura, chiwui vang pheomalo. Kha ana rākahāng tui chi chithāda rāhāng kho. Ningshira nathum saikorali. Ha, latluishitda leikhyang thor nathum saikorali langsāranu. Ha, arui hospital shokleosāda zatda lei, tara sāzangkhuilaga. So saikorali, have a beautiful day. Have a blessed day to each and every one of us. Thank you so much.